Pamirsa, Komisi Penyiaran Indonesia Daerah, KPID Bali, setata nyokong lembaga penyiaran televisi miwah radio ring Bali, mangda nincapang kualitas siaran, mangda sayan inspiratif, edukatif, miwah bebas hoax. Parindikan inucap kauningayang sangkaning mabuatnyane kawentenan media majeng krama. Ketua KPID Bali, I Gede Agus Astapa maosang, sane mangkin KPID Bali nguratiang sawatara 66 radio miwah 30 siaran televisi digital ring Bali. KPID Bali ngicen apresiasi sane becik sangkaning parikrama nguah siaran televisi analog dados siaran televisi digital antuk pangapti radio taler prasida ngamargiang panglimbak inucap. Sakewanten parindikan inucap kantun nyantosang regulasi sane janten saking pamrentah. Dane taler nlatarang lembaga penyiaran patut sayan inovatif miwah ngamargiang konvergensi media. Siaran radio miwah televisi boya wantah katonton utawi kapiarsayang olih krama lokal, nanging patut prasida taler karereh olih krama malarapan platform digital minakadi YouTube. Parikrama inucap mabuat kamargiang sajeroning nincapang eksistensi lembaga penyiaran ring era digital sakadi mangkin. Di Bali itu kan ada 66 radio ya, yang menjadi daerah pengawasan kita, ada 30 siaran TV digital, dan memang tahap yang kemarin yang kita sukses pemerintah negara ini adalah siaran TV digital. Dan mudah-mudahan nanti juga pasti radio juga akan menuju ke arah situ ya. Tapi perkembangannya tentu akan menunggu regulasi dari pemerintah. Yang jelas adalah bagaimana kita di lembaga penyiaran harus inovatif. Yang kedua harus konvergensi. Bagaimana siaran radio, siaran televisi tidak lagi hanya sekedar ditonton oleh masyarakat di wilayah situ, tapi bisa ditonton, didengar, dan dipirsa oleh masyarakat di luar. Seperti misalnya Genta atau di radio-radio yang lain, kan selama ini kita juga sering lihat di YouTube, lihat di luar Bali. Ini penting karena memang itu salah satu upaya agar lembaga penyiaran tetap eksis. Jangan berkecil hati karena memang pada titik tertentu adalah lembaga penyiaran yang sifatnya mainstream seperti sekarang ini, TV, radio yang menggunakan frekuensi dari negara itu bebas dari hoax, bisa dipastikan ya. Inilah peran yang harus dilakukan sebagai lembaga verifikator. Karena kalau kita lihat banyaknya media sosial yang memang informasinya tentu tidak semuanya benar, tidak semuanya baik, itu bisa diverifikasi oleh lembaga-lembaga yang sifatnya mainstream dan konvensional ini, karena di situ memiliki peran. Kan tentu tidak sembarangan lembaga penyiaran itu ya, karena ada pengawasan dari kita sebelum siarkan atau sebelum diterbitkan, pasti ada yang mengawasi. Nah, ketika ditayangkan, disiarkan juga pasti akan diawasi. Kalau salah, pasti ditegur. Itulah yang harus dilakukan oleh Anggan dane taler nugesang mabuatnyane kawentenan media mainstream sajeroning ngarepin panglimbak gatra-gatra hoax, santukan media mainstream minakadi televisi miwah radio sane ngawigunayang frekuensi saking negara madue peran pinaka lembaga verifikator mawinan prasida nyelehin makatah gatra-gatra hoax. Dane taler mapinunas mangda krama sayan wikan sajeroning nampenin gatra-gatra sane kapolihang ring media penyiaran wiadin media sosial. Bunga Widrayani, Bali TV.